Ku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap jiwaku. Kurenungkan firman-Mu siang dan malam, kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap jiwaku. Kurenungkan firman-Mu siang dan malam, kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Kurenungkan firman-Mu siang 這聲基督徒會堂會友們平安，教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐愛參加，愛好好聽道。係有奉獻可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 Maranatha, datang Yesus Tuhan. Haleluya, haleluya. 基督降臨前第一週的蠟燭是恩典的蠟燭，感謝上帝，天地萬物的創造者，創造諸天，鋪張穹蒼，將地和地所出的一併鋪開，賜氣息給地上的眾人，又賜靈性給行在其上之人的上帝耶和華。藉著恩典，仁慈的上帝賜下他的獨生子，使每個墮入罪孽的人都不致滅亡。每一位信徒都因耶穌作為彌賽亞的到來而得到救恩的恩賜。歡迎恩典之光的蠟燭。道成了肉身，住在我們中間，充充滿滿地有恩典，有真理。我們也見過他的榮光，正是父獨生子的榮光。 主內弟兄姊妹平安。 Shalom, Bapak Ibu yang di dalam Tuhan. 真係感謝主个恩典，今朝晨自家還聚集做下來一同敬拜主。 Puji syukur kepada Tuhan karena pada hari ini kita masih bisa berkumpul kembali untuk beribadah kepada Tuhan. 雖然可能自家還在屋下，感謝主个恩典分自家个機會。 Mungkin kita masih ada di rumah, tapi kita puji syukur kepada Tuhan karena memberikan kita kesempatan. 因著主个美善，自家還到今晡日仍然在主个恩典中。 Hanya oleh karena kebaikan Tuhan, kita masih di dalam Tuhan pada hari ini. 全係上帝个美善。 Sungguh semua ini adalah kebaikan Tuhan. 也請弟兄姊妹起來，自家愛開始今朝晨个崇拜會。 Kami undang Bapak Ibu untuk berdiri, kita akan memulai ibadah pagi ini. 用自家个信心，自家宣告，𠊎兜人个幫助係從造天地萬物个神而來。今朝晨个崇拜會係奉聖父、聖子、聖靈个名開始。 Dengan iman kita katakan bahwa pertolongan kita ia dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Ibadah pagi ini kita mulai dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. 自家來默禱。 Kita masuk saat teduh. 至於神，他的道是完全的，耶和華的話是煉淨的，凡投靠他的，他便作他們的盾牌。除了耶和華，誰是神呢？除了我們的神，誰是磐石呢？唯有那以力量束我的腰，使我的行為完全的，他是神。 Adapun Allah, jalan-Nya sempurna, janji Tuhan adalah murni. Dia menjadi perisai bagi semua orang yang berlindung pada-Nya. Sebab siapakah Allah selain dari Tuhan? Dan siapakah gunung batu kecuali Allah kita? Allah, Dialah pengikat pinggangku dan keperkasaan dan membuat jalanku rata. Amin. 阿們。自家愛來向主歡呼，歌頌佢个名，榮耀主个名，向主歡呼。 Mari kita bersorak untuk mempermuliakan nama Tuhan. Yesusku, Penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku memuji keajaiban kasih-Mu. Penghibur, Pelindung, Menara kekuatan. Biarlah semua yang bernafas tak berhenti menyembah-Mu. Nyanyi dan bersoraklah bagi-Nya, pujian, hormat, kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora mendengar nama-Mu. Ku bersuka atas perbuatan-Mu. Selamanya ku kasihi Engkau, Tuhan. Tiada janji seperti yang ada pada-Mu. 主耶穌，我救主，無一人能像你。我願一生全心讚美你奇妙全能的大愛。你使我，安慰我，我避難所的力量，我的一切，每個氣息，永遠不住敬拜弟兄姊妹請坐。 Bapak Ibu silakan duduk. 自家來向主各人認罪禱告。 Kita akan berdoa bersama-sama doa pengakuan dosa. 求上帝赦免自家一切个過犯。 Mohon Tuhan mengampuni segala dosa kita. 使今朝晨自家个敬拜蒙主喜悅。 Sehingga ibadah pagi ini bisa memperkenankan hati Tuhan. 好，自家來各人來向主認罪禱告。 Mari kita masing-masing berdoa kepada Tuhan. 主啊，𠊎等滿心感謝你。 Tuhan, kami mengucap syukur kepada-Mu. 今朝晨再次𠊎等謙卑个心來到若个寶座前。 Pagi ini sekali lagi kami datang dengan kerendahan hati kami di hadapan-Mu. 𠊎等帶著謙卑个心愛來敬拜主耶穌。 Dengan kerendahan hati kami ingin beribadah kepada Tuhan Yesus. 但是先能求上帝再次用主耶穌个寶血赦免𠊎等个罪過。 Pertama-tama kami mohon sekali lagi Tuhan Yesus dengan darah-Mu yang kudus menyucikan kami. 使𠊎等今朝晨配得來到若面前來敬拜你。 Sehingga pagi ini kami layak untuk menyembah-Mu. 讓𠊎等个敬拜也討神喜悅。 Sehingga ibadah kami bisa memperkenankan hati Tuhan. 榮耀主个名。 Bisa mempermuliakan nama Tuhan. 𠊎等把今朝晨个崇拜會從開始到結束，交在若个大能个手中。 Ibadah pagi ini dari awal sampai akhir kami serahkan ke dalam tangan kuasa-Mu. 主祝福與𠊎等同在。 Tuhan memberkati dan Tuhan beserta dengan kami. 無論在教會，無論在家中，上帝一樣看顧保守佢等人。 Baik itu di dalam gereja ataupun di rumah Tuhan, Engkau sama tetap menjaga kami. 感謝主个恩典。 Terima kasih untuk anugerah-Mu. 𠊎等同心个禱告。 Kami bersatu hati berdoa. 係奉主耶穌得勝个名祈禱。 Hanya di dalam nama Tuhan Yesus yang menang. 阿們。 Amin. 請會眾站起來，自家愛來宣告自家个信心，藉著這个使徒信經。 Kami undang Bapak Ibu untuk berdiri, kita akan mengikrarkan pengakuan iman rasuli. 先用中文來宣告。 Kita akan membacanya dalam bahasa Mandarin terlebih dahulu. 使徒信經，我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在本丟彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間。第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。 Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. 呀，會眾請坐。 Bapak Ibu dipersilakan duduk. 自家愛再唱一首詩歌，唯有耶穌基督，佢係配得自家敬拜个主。 Kita akan menyanyikan pujian, hanya Yesus yang layak disembah. 因為主耶穌已經來到這个世界，捨身流血係救贖自家。 Karena Tuhan Yesus telah datang ke dalam dunia, telah mencurahkan darah yang kudus untuk menyucikan kita. 主耶穌配得自家敬拜个主。 Tuhan Yesus layak untuk kita sembah. 自家來唱這首歌。 Mari kita nyanyi bersama. 唯有耶穌配得敬拜。 Hanya Yesus yang layak disembah. 眼看見，耶穌你能醫治傷心人，耶穌你有權柄釋放，叫不可能變為可能。耶穌你能使瞎眼看見，耶穌你能醫治傷心人，耶穌你有權柄釋放，叫不可能變為可能。 唯有耶穌， 唯有耶穌掌權天地萬有，唯有耶穌能使水變成酒，澆灌風吹爛皮心，大能使罪行神蹟。耶穌，無人與你相比。唯有耶穌掌管全地，無人與你相比。唯有耶穌掌管天地萬有，唯有耶穌能使水變成酒，澆灌風吹爛皮心，大能使罪行神蹟。耶穌，無人與你相比。你是配得，配得，配得尊崇和讚美。你是配得，配得，萬物敬拜你。 你是聖潔， 你是聖潔，聖潔，聖潔榮光在全地。你是聖潔，聖潔，以聖潔裝飾敬拜你。願尊貴榮耀、權柄和能力，都歸全能神。願各族地方、萬國和萬邦，敬拜聖羔羊。你是配得，配得，配得尊崇和讚美。你是配得，配得，萬物敬拜你，萬物敬拜你，萬物敬拜你。 阿們。主耶穌係配得自家敬拜，已經做了个恁大个神蹟。 Sungguh layak Tuhan Yesus untuk kita sembah karena telah mengadakan mujizat yang begitu besar. 自家這下來讀一段个經文。 Selanjutnya kita akan membaca firman Tuhan. 今日自家所愛讀个就係記在詩篇129篇第1節讀到第7節。 Pembacaan firman Tuhan terdapat di dalam Mazmur pasal 119 ayat 1 sampai 7. 先用中文來讀。 Kita baca dalam bahasa Mandarin terlebih dahulu. 詩篇129篇1到7節。第1節，行為完全遵行耶和華律法的，這人便為有福。遵守他的法度，一心尋求他的，這人便為有福。這人不做非義的事，單遵行他的道。耶和華，你曾將你的訓詞吩咐我們，惟要我們殷勤遵守。但願我們行事堅定，得以遵守你的律例。我看重你一切的命令，就不至於羞愧。第7，我學了你的公義的判語，你就要以正直的心稱謝你。阿們。 Berbahagialah orang-orang yang hidupnya tidak bercela, yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbahagialah orang-orang yang memegang peringatan-peringatannya, yang mencari Dia dengan segenap hati, yang juga tidak melakukan kejahatan, tetapi yang hidup menurut jalan-jalan yang ditunjukkan-Nya. Engkau sendiri telah menyampaikan titah-titah-Mu supaya dipegang dengan sungguh-sungguh. Sekiranya hidupku tentu untuk berpegang pada ketetapan-Mu, maka aku tidak akan mendapat malu apabila aku mengamat-ngamati segala perintah-Mu. Aku akan bersyukur kepada-Mu dengan hati jujur apabila aku belajar hukum-hukum-Mu yang adil. Amin. 自家來聽上帝个話。 Selanjutnya kita akan mendengar firman Tuhan. 今日主題就係感謝主个話語。 Tema hari ini adalah bersyukur atas firman Tuhan. 自家唱一首詩歌，預備自家个心就係生命之道。 Kita akan menyanyikan satu pujian, Ajaib Firman Hidup. Nyanyikan lagu pujian tentang firman hidup. Nyatakanlah keindahan dari firman hidup. Firman hidup dan indah, kuatkanlah imanku. Firman indah, firman ajaib, firman memberi hidup. Firman indah, firman ajaib, firman memberi hidup. Kristus yang telah diurapi memberi firman hidup. Orang berdosa, dengarlah suara firman hidup yang memberi kelepasan dan membawa ke surga. 親愛个弟兄姊妹們平安，感謝上帝，自家今朝晨有美好个機會，一同來敬拜，來分享上帝个話。 Shalom Bapak Ibu sekalian, kita bersyukur pagi hari ini kita bisa bersama berkumpul untuk menyembah Tuhan dan kita juga akan mendengarkan firman Tuhan. 自家吂有聽上帝个話，分享主个真理之前，自家求上帝个靈幫助自家帶頭禱告。 Mari sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita mohon Roh Kudus menolong setiap kita, kita akan masuk dalam doa. 親愛个天阿爸父，𠊎兜滿心感謝你。 Bapa kami di surga, kami bersyukur kepada-Mu. 今朝晨𠊎兜有美好个機會一同來領受聽上帝个話。 Pagi hari ini kami punya kesempatan yang baik untuk bersama-sama mendengarkan firman-Mu. 𠊎兜求聖靈幫助𠊎兜每一位。 Kiranya Roh Kudus menolong setiap kami. 使到𠊎兜毋單單聽分享， Kami bukan hanya mendengarkan sharing firman Tuhan, 但係𠊎兜也遵行上帝个命令。 tapi kami pun boleh melaksanakan firman Tuhan. 求上帝加恩膏抹若兩位个僕人， Kiranya Tuhan menolong kedua hamba-Mu ini 傳講若个心意， untuk menyampaikan isi hati Tuhan, 造就𠊎兜每一位， memberkati setiap kami, 堅固𠊎兜个信心， meneguhkan iman kami. 賜分𠊎兜儕力量， Berikanlah kami kekuatan. 同心禱告， Kami sehati berdoa. 奉靠主耶穌得勝个名。 Demi nama Tuhan Yesus yang menang. 阿門。 Amin. 親愛个弟兄姊妹們， Bapak Ibu Saudara sekalian, 做麼人需要感謝上帝个話呢？ mengapa manusia perlu bersyukur atas firman Tuhan? 因為上帝个話係真理， Karena firman Tuhan itu adalah kebenaran. 係上帝自己顯現在主耶穌基督。 Karena Tuhan sendiri melalui Yesus Kristus dinyatakan. 因為上帝个話就係活著， Karena firman Tuhan itu adalah hidup. 這活个就係主耶穌。 Yang hidup itu adalah Tuhan Yesus. 約翰福音14章第6節恁樣講， Di dalam Injil Yohanes pasal 14 ayat 6 berbunyi 佢講：「𠊎係道路、真理、生命。 Dia katakan bahwa akulah jalan, kebenaran, dan hidup. 人生需要這活个上帝。 Manusia memerlukan yaitu Tuhan yang hidup. 今晡日自家信靠个上帝， Sekarang kita yang bersandar kepada Tuhan, 係仰般形个上帝？ Tuhan yang bagaimana yang kita percaya? 係活著个上帝， Dia adalah Tuhan yang hidup, 從死裡復活个上帝， yang bangkit dari kematian. 有佢个話， Dengan firman-Nya, 佢講自家兜儕知， memberitahukan kepada kita. 有佢个話， Dengan firman Tuhan, 自家認識主耶穌係真理， baru kita mengenal bahwa Tuhan Yesus adalah kebenaran. 主耶穌係道路。 Tuhan Yesus adalah jalan. 在主耶穌裡有永生个得救。 Di dalam Tuhan Yesus ada keselamatan kekal. 在主耶穌裡，自家今晡日能夠活著。 Di dalam Tuhan Yesus maka kita bisa hidup sampai sekarang. 上帝个話， Firman Tuhan 剛才自家所讀个，主理已經讀了。 yang tadi telah dibacakan oleh pemimpin pujian. 在這个詩篇第119篇第1到第7節。 Di dalam Mazmur nomor 119 ayat 1 sampai yang ke-7. 𠊎無把佢重複翻讀， Kita tidak membaca ulang. 但係請弟兄姊妹們注意， Tetapi setiap kita boleh memperhatikan 今晡朝晨自家分享个兩个大重要點。 yang kita renungkan pagi hari ini ada dua pokok besar. 第一點，上帝个話講自家兜儕知， Yang pertama, firman Tuhan memberitahukan kepada kita, 就係人啊，每一隻人， dikatakan bahwa setiap orang, 世人享福， nah, setiap umat manusia itu merindukan berkat. 人人求福。 Setiap orang memohon akan berkat. 但在耶穌裡真實享福。 Namun di dalam Tuhan Yesus sungguh-sungguh kita menikmati berkat. 第1到第3節就講自家兜儕知，人生啊，世上恁多个所有个就係求福。 Di ayat 1 sampai 3 memberitahukan kepada kita bahwa semua orang dunia itu memohonkan berkat. 但係在主耶穌裡，正真實有福。 Tetapi berkat sesungguhnya yang ada di dalam Tuhan Yesus. 恁多人按佢个子女，按佢个下代个人，按講阿福或者有福。Banyak sekali orang menamakan anaknya dengan nama Ahok ataupun Afu. 名可以安到恁靚。 Nama boleh diberikan begitu indah. 但係如果無了主耶穌佮佢同在， Tetapi jikalau tidak ada penyertaan daripada Tuhan Yesus, 無了主耶穌个話藏在佢个心裡， tidak ada firman Tuhan yang tinggal dalam hatinya, 無了主耶穌个話指示佢， tidak ada petunjuk daripada firman Tuhan, 無了主耶穌个話改變佢， tidak ada firman Tuhan yang mengubahkan hidupnya, 佢無領受主个話藏在佢个心裡。 dan dia tidak menerima akan kebenaran Tuhan yang tinggal dalam hatinya. 我將你的話藏在心裡，免得我得罪你。 Segala firman-Mu kusimpan dalam hati supaya aku jangan berdosa terhadap Engkau. 如果無領在放在自家个心裡， Jika kita tidak menerima firman Tuhan itu dalam hati kita, 上帝个話無改變到你。 maka firman Tuhan itu tidak mengubahkan kita. 所以自家信了主耶穌， Oleh karena itu, kita yang sudah percaya di dalam Tuhan 愛有恁樣渴慕个心， kita harus memiliki suatu kerinduan, 因為上帝个話 kerinduan akan firman Tuhan 改變自家人生， yang mengubahkan hidup kita, 指示自家愛行愛走个道路。 yang memberikan petunjuk jalan yang harus kita tempuh. 上帝个話 Firman Tuhan 賜分自家有福， memberikan kebahagiaan kepada kita 也賜分自家享福。 dan juga memberikan kita untuk bisa menikmati berkat itu. 今晡日世上个人， Sekarang orang-orang di dunia ini 恁多求福， banyak yang memohon berkat 也恁多得著福， dan banyak juga yang telah mendapatkan berkat. 但係佢兜毋曉享福。 Tetapi banyak juga yang tidak bisa menikmati berkat. 只有認識主耶穌， Hanya ketika kita mengenal Tuhan Yesus, 只有相信主耶穌， hanya ketika kita percaya kepada Tuhan 只有主耶穌个話改變自家个人生。 Ada firman Tuhan yang mengubahkan hidup kita. 上帝个道成為自家个腳上个燈，路上个光。 Firman Tuhan itu menjadi pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan kita. 自家正有享福。 Sehingga kita baru bisa menikmati berkat. 當自家有上帝个話，成為自家腳上个燈，路上个光。 Ketika firman Tuhan itu menjadi pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan kita, 聖經講，自家都毋會偏路。 maka firman Tuhan mengatakan, maka kita tidak akan tersesat. 因為上帝个道指示自家， Karena firman Tuhan itu yang memberikan petunjuk kepada kita. 上帝个道壓著自家，毋會偏左，毋會偏右。 Firman Tuhan itu yang memimpin kita sehingga kita tidak menyimpang ke kanan atau ke kiri. 主耶穌个話藏在自家个心裡。 Firman Tuhan itu tinggal dalam hati kita. 詩篇第1篇第1到第3節， Di dalam Mazmur nomor 1 ayat 1 sampai yang ketiga. 佢講：有福个人係仰般形？就係日夜分享思想上帝个話。 Dikatakan orang yang berbahagia adalah yang merenungkan firman Tuhan itu siang dan malam. 佢好像這个樹木， Dia seperti sebuah pohon 種在這个河邊， yang ditanam di tepi aliran sungai, aliran air. 時常佢都有這个足水， Sehingga dia mendapatkan kecukupan akan air, 都能結果子。 sehingga dia bisa menghasilkan buah. 一年到暗都能夠長時結果子。 Dikatakan dia akan senantiasa berbuah sepanjang tahun. 親愛个弟兄姊妹們， Saudara-saudari sekalian, 今晡日自家信了主耶穌个人， saat ini sekarang yang kita sudah percaya di dalam Tuhan Yesus, 或者今晡日你正聽上帝个話， yang sekarang kita sudah mendengarkan akan firman Tuhan, 今晡日你正認識主耶穌， sekarang yang kita sudah mengenal akan Tuhan Yesus, 上帝个話對你講， firman Tuhan berkata kepada setiap kita, 人啊，求福啊， manusia memohonkan berkat, 人啊，愛享福， manusia harus menikmati berkat. 單單在主耶穌裡正有福。 Hanya di dalam Tuhan Yesus sungguh-sungguh mendapatkan berkat itu. 因為主耶穌賜分自家能夠活著，能夠有生命。 Karena Tuhan Yesus memberikan kita hidup, memberikan kita kehidupan itu. 主耶穌，自家信个主，係生，係真，係活。實个上帝。 Karena Tuhan yang kita percaya adalah Tuhan yang hidup, Tuhan yang benar. 主耶穌垂聽自家个呼求个上帝。 Tuhan yang mendengarkan setiap seruan hati kita. 主耶穌聽出自家一切心裡个內心所个苦難，所一切个壓力，一切个情況，主耶穌知，自家向主呼求，上帝垂聽个上帝。 Ketika kita dalam beban berat, Tuhan Yesus mendengar, Dia adalah Tuhan yang mengerti setiap kondisi pergumulan yang kita hadapi. 感謝上帝。 Kita bersyukur kepada Tuhan. 當自家依靠上帝， Ketika kita bersandar kepada Tuhan, 上帝係可靠个上帝。 Dia adalah Tuhan yang bisa kita andalkan. 上帝係佮自家同在个上帝。 Dia adalah Tuhan yang selalu beserta dengan kita. 所以恁多个壞事， Sehingga walaupun banyak sekali kejahatan, 恁多所做一切个惡事， banyak sekali orang yang melakukan kejahatan, 一切个罪， banyak dosa, 有上帝个話講自家兜儕知， ada firman Tuhan yang memberitahukan kepada kita. 有上帝个靈提醒自家。 Ada Roh Kudus yang selalu mengingatkan kita. 有上帝个真理壓導自家。 Ada kebenaran Tuhan yang akan selalu memimpin kita. 使到自家每日都分主改新過來。 Sehingga kita setiap hari boleh diubahkan menjadi baru. 感謝上帝个恩典。 Kita bersyukur atas anugerah Tuhan. 以前𠊎也恁壞。 Dulu saya juga demikian. 想起來往擺所做个恁毋對。 Kita berpikir dulu yang kita lakukan itu banyak hal yang tidak benar. 從細𠊎都上主日學。 Dari kecil saya sudah mengikuti sekolah minggu. 主日學聚會完畢，𠊎都就係打這个細細个賭繳。 Selesai dari sekolah minggu, saya bermain gundu itu, bermain seperti judi kecil-kecilan. 但係一日過一日，跟分享，跟反覆思想上帝个話。 Namun dari hari ke sehari dengan firman Tuhan kita merenungkannya, 上帝改變。 Sehingga firman Tuhan itu mengubahkan saya. 從細讀主日學，又犯罪，上帝改變。 Dari kecil sekolah minggu, ketika berdosa, Tuhan ubahkan. 到一段時間，上帝呼召𠊎奉獻讀神學。 Sampai suatu saat Tuhan memanggil saya untuk mempersembahkan diri untuk sekolah teologia. 感謝主。 Terima kasih Tuhan. 主耶穌呼召𠊎。 Tuhan telah memanggil saya. 用佢个話。 Dengan firman-Nya. 主耶穌改變𠊎。 Tuhan yang mengubahkan saya. 用佢个話。 Dengan firman-Nya juga. 主耶穌賜福分𠊎。 Tuhan Yesus memberkati saya. 有喜樂。 Ada sukacita. 有平安。 Ada damai. 有智慧。 Ada hikmat Tuhan. 有上帝个話充滿了𠊎。 Ada firman Tuhan yang telah memenuhi saya. 但係自家今晡日， Namun sekarang kita semua, 讀了上帝个話， kita yang telah membaca firman Tuhan, 分享了上帝个話， kita telah merenungkan firman Tuhan. 毋夠。 Belum cukup. 既然還飢餓。 Kita masih tetap haus dan lapar. 聖經个話在這个阿摩司書講自家兜儕知。 Di dalam firman Tuhan dari kitab Amos berkata demikian. 阿摩司書第8章第11節。 Di dalam kitab Amos 8 ayat yang 阿摩司書第8章第11節講自家兜儕知。 Di kitab Amos pasal 8 ayat 11 mengatakan kepada kita, 佢講將該个日子啊， ada, makanya waktunya akan datang. 到該个日子，人啊，毋係渴慕，毋係飢餓，一切這个食物，這个肉身个需要个食物。 Dikatakan bahwa waktunya akan tiba bahwa manusia akan lapar, bukan lapar karena makanan. 但係飢餓飢渴上帝个話。 Tetapi mereka lapar akan firman Tuhan. 弟兄姊妹們， Saudara-saudari sekalian, 今晡日你飢渴上帝个話無？ Apakah kita sekarang ini memiliki hati yang lapar akan firman Tuhan? 意思今晡日你需要上帝个話無？ Artinya, apakah kita sekarang ini memerlukan firman Tuhan? 你愛尊跟上帝个話無？ Apakah kita mau mentaati akan firman Tuhan? 因為上帝个話使你富足。 Karena hanya firman Tuhanlah yang akan memuaskan hidup kita. 上帝个話能改變人个人生。 Hanya firman Tuhanlah yang mampu mengubahkan hidup kita. 感謝主。 Kita bersyukur kepada Tuhan. 第二點， Hal yang kedua 自家愛看个， yang harus kita lihat, 就係上帝个話使人得生命。 yaitu firman Tuhan itu memberikan kehidupan. 哦，人啊，無了上帝个話，人就會行這个死亡个路。 Manusia jika tidak punya firman Tuhan, maka dia akan menuju kebinasaan. 這就係在第4到第7節。 Ini diberitahukan dalam ayat yang ke-4 sampai yang ke-7. 講自家兜儕知， Memberitahukan kepada kita, 上帝用佢个話， Tuhan menggunakan firman-Nya 賜分自家生命， memberikan kita hidup 保障自家个人生个道路。 dan akan menjamin akan kehidupan manusia. 幾時呢？ Sampai kapan? 係將來無？ Apakah nanti? 毋單將來， Bukan hanya nanti, 但係從今時到將來个時間。 tetapi dikatakan mulai sekarang ini, nanti dan sampai selama-lamanya. 上帝永遠在自家个生命中，成為自家个主，成為自家个王，只要自家愛領受上帝。 Tuhan selamanya menjadi Tuhan dan Raja dalam hati kita. 只要自家接受主耶穌做自家个救主， Dengan hanya ketika kita menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. 只要自家愛敬畏上帝， Dengan hanya kita menghormati Tuhan. 自家愛渴慕上帝个話， Kita mau merindukan akan firman Tuhan. 上帝个話賜分自家有力量。 Sehingga firman Tuhan itu memberikan kita kekuatan. 主耶穌當分這个魔鬼試探之時， Ketika Tuhan Yesus dicobai oleh iblis, 佢用上帝个話來回答佢。 Tuhan menjawab iblis dengan firman Tuhan juga. 馬太福音第4章第4節講自家兜儕知。 Di dalam Injil Matius pasal 4 ayat 4 mengatakan kepada kita. 馬太福音4章4節， Di dalam Injil Matius pasal 4 ayat 4 demikian bunyi firman Tuhan. 耶穌卻回答講：經上記著講，人活著毋係單靠食物，乃係靠上帝口裡所出个一切話。 Tetapi Yesus menjawab, "Ada tertulis, manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Allah." 感謝上帝， Kita bersyukur pada Tuhan. 自家个上帝 Tuhan kita 係可靠个上帝， adalah Tuhan yang bisa diandalkan. 自家个上帝 Tuhan kita 係改變人生个上帝。 yang mengubahkan hidup manusia. 箴言書第6章23節， Di dalam Amsal pasal 6 ayat ke-23, 聖經个話恁樣講： demikian bunyi firman Tuhan. 因為誡命係定，法旨係光，訓誨个責備係生命个道。 Dikatakan karena perintah itu pelita dan ajaran itu cahaya, dan teguran yang mendidik itu jalan kehidupan. 意思講自家兜儕知啊，上帝个話係麼个？好似像燈啊， Dikatakan firman Tuhan itu seperti pelita 照亮自家个道路， yang menerangi jalan kita, 也責備自家， yang juga akan menegur kita, 使到自家能夠行這个生命个路， sehingga kita akan berjalan di jalan kehidupan, 行這个天堂个路， yaitu berjalan ke jalan menuju pada surga, 行這个平安个路。 menuju jalan kedamaian. 世上个人求平安， Orang-orang di dunia ini pasti memerlukan namanya damai. 世上个人，教導人个仰般行禮， Orang-orang dunia mengajarkan bagaimana kita melakukan kewajiban. 愛仰般形遵行，愛仰般形孝敬父母。 Bagaimana kita manusia diajarkan untuk harus menghormati orang tua. 愛仰般形行一切理由。 Melakukan berbagai peraturan. 各樣各樣个理由。 Melakukan berbagai-bagai alasan. 但係啊，如果無上帝个話，成為个各項个等路上个光啊。 Tetapi jika tidak ada firman Tuhan yang menjadi pelita kakinya atau menjadi terang bagi jalannya. 無主个話改變，從心裡改變佢个人生啊。 Tidak ada firman Tuhan yang mengubahkan dari dalam hidupnya. 無上帝个話存在佢个心裡啊。 Tidak ada firman Tuhan yang tinggal dalam hatinya. 人就會緊做就緊惡个事，緊壞个事。 Maka manusia akan melakukan semakin melakukan yang tidak benar di hadapan Tuhan. 在日本， Di Jepang, 恁多佢兜啊行做恁樣壞事就係啊，佢兜自己啊就係無敬重佢个爺哀。 Banyak mereka yang merasa diri udah pintar, mereka tidak lagi memerlukan untuk menghormati orang tua mereka. 也恁多自殺。 Banyak yang antara mereka juga yang telah mengakhiri hidup mereka dengan bunuh diri. 做麼个人生會恁樣形？ Mengapa manusia bisa demikian? 哦，有个檢查講，佢講，哦，因為這个科學个問題。 Dengan penelitian ada yang mengatakan oleh karena perkembangan teknologi. 哦，因為忒多搞這个啊game啊，忒多搞這个HP，這手提電話个啊所做所發出个。 Ada yang mengatakan juga karena terlalu banyaknya bermain game ataupun alat elektronik lainnya. 但係弟兄姊妹們， Namun saudara-saudara sekalian, 真著麼个？ Oleh karena apa? 最重要个毋係因著該，毋係因著這。 Yang paling penting bukan karena ini, bukan karena itu. 因著無上帝个道，無上帝个真理，在佢个心裡。 Karena tidak ada firman Tuhan yang tinggal di dalam hatinya. 自家識聽過， Kita tentu pernah mendengar. 在鄉下， Di waktu ketika di kampung, 可能在城項較少恁樣聽到咧。 Kalau di kota besar mungkin agak jarang kita mendengarkan ini. 啊，佢講你帶細人去聖堂啦，去教堂啊。 Bawalah anak-anak ke gereja. 啊，佢學个學好。 Di sana biar dia bisa belajar baik. 毋會錯。 Itu tidak salah. 這係好个。 Ini adalah hal yang baik. 但係毋單單細人聽道。 Tapi bukan hanya anak-anak diajarkan untuk mendengarkan firman Tuhan. 聽了道佢知講，佢講𠊎細人有變哦，佢講哦。 Mungkin dikatakan, "Oh, anakku ada perubahan." 但係佢大人還吂領受上帝个話。 Namun ketika orang dewasanya belum menerima akan kebenaran firman Tuhan. 佢正經來教會、來聖堂聽上做主日學，啊，敬拜耶穌，就有主改變佢。 Dia menghormati ketika anak-anak diizinkan untuk datang ke gereja sehingga dia mendapatkan pengajaran untuk bisa menghormati Tuhan. 但係佢自己還無領著、無得著主个話改變佢。 Namun dia secara pribadi tidak ada firman Tuhan yang mengubahkan hidupnya. 親愛个弟兄姊妹們， Saudara-saudari sekalian, 感謝上帝。 Kita bersyukur kepada Tuhan. 今晡日自家已經領了上帝个話。 Saat ini yang kita telah menerima akan kebenaran firman Tuhan. 成為一個基督徒。 Menjadi seorang Kristen. 你毋單誇你係基督徒，係信會啊，遵行上帝个話个人。 Kita tidak hanya bisa berbangga kita sebagai anak Tuhan yang melakukan firman Tuhan. 但係自家每一位， Namun setiap kita 愛有更真尊敬、渴慕上帝个話个心。 Namun kita harus akan mempunyai suatu lebih punya kerinduan akan kebenaran firman Tuhan dan 也愛傳講上帝个話。dan juga mengabarkan akan firman Tuhan itu. 因為人活著毋係靠著肉身肉體个食物。 Oleh karena manusia hidup itu bukan hanya mengandalkan akan makanan saja, 但係靠著上帝每一句話所講所發出个。 tetapi dengan setiap firman yang keluar dari mulut Allah. 感謝上帝， Terima kasih kepada Tuhan. 感謝主个恩典， Kita bersyukur atas anugerah Tuhan 救贖了自家。 yang telah menyelamatkan kita. 今晡日， Hari ini, 有了上帝个真理， dengan adanya kebenaran firman Tuhan, 有了上帝个道， dengan adanya firman Tuhan, 有了上帝个話， dengan adanya suara Tuhan, 毋係外邊放到， bukan orang lain yang menikmatinya, 毋係在外放到， bukan tersimpan di luar kita, 但係愛放自家在心裡。 tapi kita harus simpan firman Tuhan itu di dalam hati kita. 自家愛領受。 Kita harus menerimanya. 自家本人愛有一個渴慕。 Kita sendiri secara pribadi harus memiliki kerinduan. 毋好講人家知，這係恁強，係對佢都強哪，係對你自家都毋會強，係無？ Jangan kita hanya mengatakan, "Wah, firman ini hanya cocok untukmu, untukmu itu bagus." 上帝个話對著每一個人。 Firman Tuhan itu sangat baik untuk setiap orang. 上帝个話改變每一個人。 Firman Tuhan itu mengubahkan setiap orang. 上帝个話指示每一個人。 Firman Tuhan itu memimpin kepada setiap orang. 人人都係有罪。 Setiap manusia di dalam dunia ini adalah manusia yang berdosa. 人人都需要悔改。 Setiap manusia perlu bertobat. 人人都需要上帝个話。 Setiap manusia memerlukan firman Tuhan. 每日自家愛佮上帝親近。 Setiap hari kita harus memiliki hubungan yang dekat kepada-Nya. 上帝个話 Firman Tuhan. 係麼个呢？ Apa yang dimaksudkan firman Tuhan? 上帝个話係佢个情信。 Firman Tuhan adalah surat cintanya Allah kepada kita. 上帝心意寫在這个經聖經去。 Isi hati Tuhan itu yang tertulis di dalam Alkitab. 上帝个情信 Surat cinta daripada Tuhan 係活著个， yang hidup itu, 自家讀， yang kita baca, 分享， yang kita renungkan, 改變自家个人生。 mengubahkan hidup kita. 感謝主。 Kita bersyukur pada Tuhan. 願上帝个話 Kiranya firman Tuhan 堅固自家每一位。 meneguhkan setiap kita. 願上帝个話 Biarlah firman Tuhan 造就每一個弟兄姊妹們。 memberkati setiap kita. 願上帝个話 Biarlah firman Tuhan itu 毋係成為佢个話， Firman Tuhan itu bukan firman untuk dia, 毋係成為分別人， bukan untuk orang lain, 也分所有个人，所有个人。 Tetapi untuk setiap orang. 每一個人都需要上帝个話。 Setiap orang memerlukan firman Tuhan. 每一個信靠主耶穌个人，基督徒， Setiap orang yang percaya pada Tuhan Yesus, 你需要上帝个話。 kita perlu akan firman Tuhan. 每日分享， Setiap hari merenungkannya. 每日親近上帝。 Setiap hari kita dekat kepada Tuhan. 如果你愛上帝， Jika kita mengasihi Tuhan, 你都愛上帝个話。 maka kita mau mencintai firman Tuhan. 佢正能夠對你講佢个心意。 Sehingga firman Tuhan itu akan berbicara kepada kita. 你正知得佢个旨意。 Maka kita baru mengerti akan setiap kehendak Tuhan. 你正知得今日所做所行个，求上帝帶領。 Baru kita tahu hari ini yang akan kita kerjakan, kita jalanin, 蒙上帝祝福。 akan diberkati oleh Tuhan. 因為你先求上帝个義，上帝个真理。 Karena kita terlebih dahulu meminta atau memohonkan kebenaran Tuhan. 願上帝賜福自家每一位。 Kiranya Tuhan memberkati setiap kita. 上帝賜福弟兄姊妹們。 Tuhan Yesus memberkati saudara sekalian. 自家來禱告。 Mari kita berdoa. 天阿爸父，感謝你。 Bapa di surga, kami berterima kasih. 你看重𠊎兜每一個世上个罪人。 Tuhan memperhatikan setiap kami orang berdosa di dunia ini. 也救贖𠊎兜成為每一個信靠个人係基督徒。 Tuhan telah menebus kami menjadi murid-murid-Mu. 𠊎兜求上帝个靈堅固𠊎兜个信心。 Kiranya Roh Kudus Tuhan meneguhkan iman setiap kami. 在這個流行新冠肺炎病症个情況， Di tengah-tengah situasi pandemi ini, 𠊎兜需要上帝个話。 Kami memerlukan firman Tuhan. 在𠊎兜苦難需要上帝个真理。 Ketika kami di dalam kesulitan, kami perlu akan firman Tuhan. 在𠊎兜病痛需要上帝个道。 Ketika kami sakit, kami memerlukan firman Tuhan. 安慰𠊎兜。 Menghibur kami. 帶領𠊎兜。 Memimpin kami. 堅固𠊎兜。 Meneguhkan kami. 醫治𠊎兜。 Menyembuhkan kami. 因為若个話 Karena firman Tuhan 係活著， hidup, 放在𠊎兜个心裡， tertanam dalam hati kami, 改變𠊎兜个人生， mengubahkan setiap hidup kami, 帶領𠊎兜个前途， memimpin masa depan kami, 指示𠊎兜所行个路。 Menuntun jalan yang akan kami tempuh. 使到𠊎兜所行都能夠照著主个旨意。 Sehingga jalan yang kami jalani sesuai dengan kehendak Tuhan. 𠊎兜同心禱告。 Kami sehati berdoa. 奉靠主耶穌得勝个名。 Demi nama Tuhan Yesus yang menang. 阿們。 阿們。自家感謝平傳道已經把上帝个話語傳開了。 Terima kasih kepada Bapak Karni Stephen yang sudah menyampaikan firman Tuhan. 讓自家聽了上帝个話，把上帝个話存在各人个心中。 Setelah kita mendengar firman Tuhan, biarlah kita menyimpan firman Tuhan di dalam hati kita masing-masing. 讓聖靈賜分自家能力來實行出來。 Biarlah Roh Kudus memberikan kita kekuatan untuk bisa menjalankannya. 接下去自家愛為兩件事來禱告。 Selanjutnya kita akan berdoa untuk dua hal. 請弟兄姊妹自家可以開聲禱告，為自家印尼國家。 Mari kita buka suara berdoa untuk bangsa dan negara kita. 自家第一為自家印尼國家，求上帝幫助自家个政府人員有聰明智慧來管理自家个國家，來克服這个病症，還有來復興自家个經濟方面，也來提高个安全，印尼个安全。求上帝保護自家个印尼國家。 Pertama, kita berdoa untuk pemerintah Indonesia diberi hikmat di dalam memimpin bangsa dan negara kita dalam mengatasi pandemi, pemulihan ekonomi, dan meningkatkan keamanan dan ketahanan bangsa negara kita. 第二，讓第二，自家愛為籌備聖誕節來禱告。 Yang kedua, kita berdoa untuk persiapan Natal. 求上帝保護一切个職位來籌備，求上帝分佢等人有聰明智慧，有健康个身體來服侍上帝。 Kiranya Tuhan menolong semua panitia dan pelayan diberi hikmat dan kesehatan dalam mempersiapkannya. 使這个聖誕節雖然在這个疫情當中，但係有主个自家同在。 Sehingga perayaan Natal tahun ini, biarpun di tengah pandemi, tapi ada penyertaan Tuhan di dalamnya. 自家同心開聲禱告。 Mari kita bersatu hati untuk berdoa. 親愛天父上帝，𠊎等滿心感謝你，𠊎等同心為𠊎等印尼國家禱告，求上帝你分𠊎等个政府人員、總統、副總統一切个委員，求上帝分佢等聰明智慧來管理𠊎等印尼國家，能夠管理得清楚一切个事情。特別這个在這个新冠肺炎个疫情中，仰般來面對，求主耶穌保護𠊎等印尼國家。還有𠊎等也愛為𠊎等个獨一个國家，使到毋會分一旦來搖動，但係仍然站立得穩。主耶穌，求你祝福𠊎等个印尼國家。𠊎等也愛同心為𠊎等个教會禱告。一切主个教會愛籌備這个聖誕節个節目，求主耶穌祝福，分佢等聰明智慧，這个委員一切都有健康个身體來籌備這个聖誕節。用仰般个方式，因為還在這个疫情中，𠊎等可以用聰明智慧來紀念主个誕生。主啊，感謝你，求你帶領祝福若个教會。𠊎等同心个禱告，奉主耶穌基督个聖名祈禱。阿們。接下自家來小奉獻。 Selanjutnya kita akan menjalankan persembahan. 弟兄姊妹个奉獻可以你直接寄落這个個人个分堂个銀行戶口去。 Ya, persembahan bisa kita transfer, kita kirim ke rekening cabang masing-masing. 如果弟兄姊妹毋方便，你也可以把這个奉獻存起來，放落這个信封，以後去到聖堂交轉分這个聖堂。Ya, Bapak Ibu juga bisa memasukkan persembahan ke dalam amplop dan diserahkan kepada gereja. 自家來唱一首詩歌，就係我心屬於你。 Kita akan menyanyikan pujian persembahan, Betapa Hatiku. 一邊唱，自家來收奉獻。 Sambil nyanyi, sambil kita menjalankan persembahan. 因為自家來聽這个聚會个信息。 Selanjutnya kita akan mendengar warta. 這聲基督徒會堂聚會信息。印尼語第三期，我係基督門徒第一課信徒培訓班，將於2021年12月2日星期四晚上7點上課。主題：為基督結果子的障礙。肉體的慾望。第一段講師就係余日新牧師。印尼語第三期，我係基督門徒第二課信徒培訓班將於2021年12月4日星期六晚上7點上課。主題：為基督結果子的障礙，撒旦及其影響。第二段講師馬波比牧師。客家華語，我係基督門徒第13課信徒培訓班，將於2021年12月2日星期四7點晚上上課。主題：服事的基本原則。講師就係彭華平傳道。請所有參加信徒培訓班的學員做好準備，並且準時參加。下晝這聲基督徒會堂聚會的線上崇拜，聚會有舉行聖餐。崇拜聚會的時間表可在以下電子傳單中尋看。請會友們預備心並準時參加。自家結束今朝晨个崇拜會。 Kita akan mengakhiri ibadah pagi ini. 來唱三一頌。 Kita menyanyikan pujian 之後彭傳道愛為自家祝禱。 Dan setelah itu, Bapak Karna Stephen akan menyampaikan doa berkat. 主所愛个弟兄姊妹們，自家愛領受上帝个福，結束今朝晨个聚會，jemaat kekasih Tuhan, kita akhiri ibadah kita dan memohon berkat Tuhan. 但願三位一體个上帝，聖父个榮光，主耶穌基督救恩个恩惠和聖靈个交通，三位一體个真神上帝，安慰賜福眾弟兄姊妹們，從今直到永永遠遠。Kasih daripada Allah Bapa menyinari engkau dengan kasih karunia-Nya, anugerah dalam Tuhan Yesus Kristus, dan sukacita penghiburan Allah Roh Kudus, Allah Tritunggal yang Esa, memberkati saudara mulai saat ini sampai selama-lamanya. Amin. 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 中請坐，會到散會，上帝賜福大家。Jemaat dipersilakan duduk, saat teduh kebaktian selesai. Tuhan Yesus memberkati.